Namimili na ng cocomelon. Kuya. Kel. Cocomelon. JJ. Ha? Oh, sige, sige. Cocomelon, JJ. Oh, picture siya sa balloon. Yay! Nakifiesta na yung anak ko. Ay, Kel! Kel! Kel, Kel! Kel! Nagtataka siya eh. Thank you po. Cocomelon, JJ. Nakikifiesta si Kel, oh. Oh, may cocomelon, JJ siya. Ragnar. JJ! Cocomelon, JJ. Picture si Kel. Kel! Ayan na, ayun na. Ayan na, ayan, ganda, oh. Ay, cocomelon, JJ. Oo nga. Town Fiesta.